Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Budget komanso ku secondary school zonse zaboma zikhala zaulere. Amene tisankhidwe kapata tasankhidwa kupita ku secondary school, choyamba tuition fees kulibe. Manimve? Examination kulibe. National ID kulibe. Takudirana? Funa nyamata mu amena kusangala kuti professor wajosa school fees chala mwamba. Kuti chala mwamba. Chonjo school ndifuna ndikuuze namba yanga anyamata ndasungwana tiye ndipite ku school. Palibe cholesa kuti mwana aliyesa apite ku school. Tiye makolo anatu tipite ku school. Dola singa tukuke ngati andu ake ngosa phunzira. Si choncho? Kodi achauma aonabo akanatha kupita ku parliament asana phunzire? Ngosa teka eti? Koma chifukwa yo anaphunzira chifukwa ili mwa asankha kuti apite ku parliament. Choncho anyamata ndi asungwana aku Palombe North tegerani chisanzo cha MP wanu Honorable Feston Chauma. Ndiwe ndikunena lero mafumu mutithandize, makolo mutithandize, tufuna natu apite ku school. Ku Palombe kuno kuchokere majeno manager kuno. Yes. Kuchokera phunzisi kuno. Kuchokera polisi kuno. Kuchokera minister kuno. Si choncho? Palibe muntu moyo wako usungapite pasukulu ya nyamata ngati sukupita ku sukulu. Ngati suphunzira. Ukwati mwaunanzanu anakwatiwa mwansanga akuvutika. Si choncho? Ngeni kufuna kuti ino nyamata mukapita ku sukulu muthandiza makolo anu, muthandiza uncle anu, muthandiza gogo anu, pokapo mpite ku sukulu. So nkhani ya sukulu tuna ndikusimikizeni habari yanga kuti sukulu ikaya ulere kuchokera temu inoyi. Utenga wina umene ndili nawo ndifuna ndikusimikizireni kuno ku Palombe North kuti ndazooneka ndeka nsewu wakwa mwanga weti kuchokera kutala. Ni mavuto weti. Mavuto. Ineyo nabwerapo kumbuyo huko manafikira pachitekesa pache. Kufika kuno kunali nchitu. Kali moto kukanka kuti lifike kunoko. Ndiye choyamba professor asanambe kugonza nsewu ineyo ndi grader akuziwa babo Chauma. Chauma nifuna ndikuzeni kuti greda ilipo mbwele muitenge kale konkuno kukangouma isomene ukonzedwe somene u. Chachiwiri pali bridge ya Chitekesa. Si choncho? Mavuto kawo kaeti. Nifuna so ndikusimikizireni kuti zimenezi tidani tikonza. Ndikaye sesa kuti budget yake yomwe edi. Budget yake kuti iti mukakhala nditu nsewu komanso bridge yopita ku Chitekesa. Si choncho?
tagwiriza naye ndeni mana maso ngazi mwana wa dadi anganame palibe ndakuza nitu musana ngamapita ku parliament grade zakalili pano mukatenga noka mukatenga mawa imene yambire so kani imene ndi yachitukuko sichoncho eti kani yachitukuko komanso kuti chitukuko chibwere tikufuna kunoko timakliniki tabwino eti kuti anthu azithandizika azimayi ana zipatala sichoncho ndi chifukwa chake tapereka 5 billion kwacha yomwe tingathe kumangira makliniki achi komanso tisakumangira ma school block mudimva tweti ndikufuna ma ADC ma TA komanso magroup kamakumana 5 billion manager monesese kuti isinthe moyo wanthu kuno ku Palombe North komanso ndizabwe yako nthawi ina kuno ndizayendere kuti kodi zikuyenda kapena iyayi kuti kodi masomphenya a Professor Arthur Peter Mutharika mkwakwanirisa kapena ayi komanso ndizabwera ndi RG komanso achauma tizayenda komo ndi komo tizaone kuti anadi akupita ku sukulu sichoncho tagwirizana anyamata zanga tagwirizana pano paiti kuti onse tizipita ku sukulu eti sukulu yo ndiye chitukukocho tagwirizana ndiye nkhani ya chitukuko profesa wazipereka afuna kuti akonze dziko lino la Malawi komanso nkhani ya mafumu athu poyamba paja amene amasankha kuti munthu apindule kaya ndi mtukula pakhomo kapena fetereza mayina amachokera ku Capitol Hill koma panopa mayina upaka na konkuno ngati sizi kuyenda ndi kuti ndikuti profesa wapereka kuti anthu awa akalandire ndiye nkhani ya mavenda ikukutaso nkhani ya mavenda sichoncho ndiye ndiwapemphe anzathu a polisi anenakale achauma sichoncho inenso ndikugwiriza nawo kuti gwirani ntchito venda aliyense amene akufuna kusokoneza amene akugula makupuni komanso abale yanga nthawi yogulisa makupuni ndino ngati tikugulisa kupuni ukupanga umphawi wa chaka cha mawa komanso ukupangaso njala ya chaka chitiri cha mawa ndiye amene ngati umafuna kuti ugulise kupuni usagulise mwamveti komanso ngati unapereka kwa venda ukatengeretu ngati sanatenge fetereza mwanimveti ndalama imeneyo ukambwezere kapena ukangotenga kupuni ubwere nawo ukagulire fetereza fanda unatu mbewu zibwino kwambiri paliponse pali green sichoncho fetereza kubwera fetereza ndi wambirimbiri mukanena kale profesa chimene amayika pasogolo ni nkhani ya chakudya anzathu aja fetereza amapereka marriage koma pofika na wiki ya mawa tifuna kuti wina aliyense akhala alandira fetereza fa fetereza ku smallholder fertilizer SFFRFM ali kwambirimbiri mwaniva tweti wina sakunamizeni fetereza alipo wambiri aliyense amene ali ndi kuponi alandira pakati pa wiki ino ndi wiki yatani ya mawa ndikupempheni bambo Chauma kuti mupite ku Smallholder Fertilizer Revolving Fund mukaonesese kuti kuno ku Palombe North fetereza kubwera tagwirizana china chimene wandituma Profesa Arthur Peter Mutharika akuziwa kuti mafumu athu atatu masabutie munakhala sabutie mwina zaka 10 zapitazo kuli Profesa Arthur Peter Mutharika tufandi kusimikizireni lero ineyo ngati nzukulu wanu ngati wako nkuno sichonse
Iwo ndani safuna kukhala tiye ndani. Palibe rate. Nanga si waja akakwera ndikuti pabweraso sabutiye, pabweraso gurupu, pabweraso village headman siyonse. Zimenezo ziteka. So utenga umene ndabwere nawo kuno ndosimikizira ino andu aku Palombe kuti choyamba kani ya njala ikhala nkani yakale. Tagwirizana eti kani yakukwera kwa zinthu ikhalanso nkani yachani yakale. Chifukwa maona kale inu ni mboni kuti zinthu zikusika, zinthu zikusika, chilichonse chikusika. Kungomva kuti profesa walowa mboma zinthu zonse zikutani. Kani amenda bora kunogo ndio kulisa Nyamata Nzanga MP komaso makansala awili siyonje tabwera ndi pa makansala atu komanso MP atu achauma komanso nduma zwa kusanga siyonje Nyamata mnasanga Nyamata Anyamata kaoka Nyamata wina wande uzake. Dini wae ndanena kale kuti Nyamata amene akubwerese chitukuko malo mwa Professor Arthur Peter Mutharika ndi Honorable Feston Chauma. Komanso kansala atu ni Nyamata lapaye Alex Mambo sio George. Ndiye ndifuna anzanga ako district kuchipani sopano eti komanso anzanga ako constituency nthawi ya kampeni yata nthawi ndio yachitukuko ino tagwirizana eti amene tigwire nawo ntchito kuti kuno chitukuko chibwere ndi Honorable Chauma. Tisamvenso kuti kuno kuli mapokoso agavana tabwera ni kuno tifuna kuno kusakale mavuto kuno sichonjo eti fatawi zinazo timasokoneza ndife achipani tinagawikana ineyo ngati vice president wakuno kumwera sindivomera kuti kuno tigawe chipani yayi tagwirizana eti ngati wina anali ndi shadow wina sinaindaya kampeni eti koma pano pamene wawina ndi Honorable Chauma sichonjo Chauma. So ndifuna ndikupempha this governor kunoko kuchira kuno ku Palombe North pepani ne watu ndibajazo kumeba mabomba abaiti kuchokera pa Mireba kumapitawo ndikumenya kwa Honorable Mwanamveka ndiye pepani koma ndifuna ndikuuze nichi kuti anzanga achipani mumange chipani kuno ukale mgwirizano kuno tisamve kukangana kuno amene atasokoneze kuno mukamba kuti tamchosa musadabwe sichonje. Professor Arthur Peter Mutharika akuti tiyeni ndigwirizane ni nthawi inoyi ndi nthawi yomanga chipani komanso ndi nthawi ya chitukuko. So amene masapota shadow anagwa head babera Honorable Chauma tenda support komanso inu bambo Chauma pali ena jachizukire amasapota ena amene ajabwerese ndi pafupi sichonje mubwerese ntendere fazi matengera so mwini wako fasika nateka tukasi democracy ka ina abe anaenda kupita mbali ina koma ukawina mina pangira Professor Arthur Peter Mutharika tabwerese onse pamodzi aita neni onse kugwira na uchito
mukama chitaza chitukuko osasiya kumbuyo, mukamagawa zinthu osasiya anthu kumbuyo. Tagwirizana eti? Chifukwa musayiwale kuti kuli 2030 kusogolo. Kuli 20 yake ndino si chonchi. Ena ife tutabwereza kafolo fadde kukhala ndi anthu bwino. Osayang'anira mbali kugwizana ndi wina aliyense. Komanso nthawi ino siyoti ukakwera galimoto ndikumalisika galasi. Nthawi yake ndino ngati? Ayi. Panopa wang'ono, wamkulu, wamisala ali manja mwanu. Tagwirizana eti? Panopa inu ndi akazanu ndikuti muli ndi chinchito, mugwire ntchito. Ayamba kale eti? So ndithokoze kwambiri, manimva eti? Nkhani iniyo ndiomanga chipani. Kunoko tabwera kunoko chifukwa cha onabo awo. Akugwira ntchito. Professor supporter ineso ngati vice president wakuno kumwera tilani komanso RG watu mchachi chausi mchachi chikundi chausi mwana chaza ndati mange kuno chipani komanso iniyo mwatinyadisa kwambiri kunoko tu mavoti migolo ngati kuno kupalombe palena amafuna kuti atigawe. Timadanda ulaso kuti kunoko kumwera kuno kuli ma president ambiri kunaliko tu 8. Ena usaziwika mayina. Osaja agwa. Amene awina ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Tagwirizana tsopano eti? Ndikufuna kuno kundingwirizana. Samveso kunoko kuti kupalombe pena pake pakusokonekera. Ntchito yanu ndiyo kugwirizanisa anthu ngati this governor. Osati yoyambanisa anthu. Tagwirizana eti? Mutakakhala. Komanso kuli Gosose governor. Utenga ke chimodzimodzi. Usagawe anthu. Kwambira lero ngati anthu ena amapita dera lina kapena akuopa kuti abwerere. Alesa abwerere. Tagwirizana eti? Usasanke munthu chifukwa Professor Arthur Peter Mutharika wa munthu wina aliyense. Eti? Timene machitika mwanena kale muja amata kusankha wina koma samalepera Professor Arthur Peter Mutharika. Zoti amafuna Professor ucha. Ete? Ndiye tisapange kuti Professor Arthur Peter Mutharika alepere ntchito kuno ku Palombe North faja yopanda kugwirizana kunoko. Tagwirizana eti? Nziko mwambie utakaka posiriza nkani yachi tukomwe ija ndikuziwa kuti nsika watu wachitekesa ndiwakalekale tuonesesa kuti nsika umene uja uyambepo mpanopo. Tagwirizana eti? Tifuna nsika umene yotani fanda dusapo kumene kuna salira kuja tifuna tikonze tuonesesazo kuti tike mbudget momuja. Tagwirizana? Ziko kwambiri. Ndiye chifukwa cha nthawi ndani yakale ndifuna ndikuthokozeni abale anga kuno ako Palombe North chifukwa cha chisankho chanu. Komanso ndikusimikizireni kuti Professor Arthur Peter Mutharika mavuto amene maona akwaziwa komanso tikuwakonza. Tuonesesa kuti kuno ku Palombe North komanso Palombe yonse ubele chitukuko komanso chakudya chiya chizipezeka komanso katundu azisika. Ndiye utenga umenewu amene sanabwere tikauza gogo athu tikauza nkulaja kuti kunabwera ada Jose kwati amangu ada Joseph Machira mwanamveka eti
uthenga amene ndabweretsa pano ndokusimikizirani kuti mavuto amene mmakumana nawo Profesa Arthur Peter Mutharika awathesa. Chifukwa chimene akufuna iye afuna kuti Malawi wina aliyense amve kukoma. Takwizana eti? Nduthenga umenewu ngwakudaliseni mukafike nthawi yabwino usanamizika kuti nali ku nsonkhano kukuoneka eti wina asanamizike kuti kunali nsonkhano watha usiku kwambiri watha nthawi ino kukuoneka tonse tikapezeke ku nyumba koma mutenge uthenga umene wachokera kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Mene zatera ku Palombe North constituency kano mene kumachiteka mu constituency ya Honorable Feston Chauma mene mlendo ulimegezeka kuno dali Vice President atikawo chino cha kumwera kati cha Democratic Progressive Party amene wandi ulimegezeka pamwe Joseph Wanamveka amene ya chuma ya ziko lino osakalisa abantu kati kwa team veko economy to first of all North constituency mene mlendo wake ulimegezeka when there's no foreign exchange, find out that prices in the market, in the bank. Kuli mtendere alisa kugona ndi ufulu wa mutima ngakhala libe china chiche choti angajesikumene kapena ndamathumba koma ufulu kwa mutima anthu ali nawo. So tinabwa kuzathokoza chifukwa kuvota kumene anavota pa 16 September kwathandizira kuti president wathu Profesa Arthur Peter Mutharika akhale pampando mwaso chipani cha DPP chikhale mboma. So ndi uthenga wakulu umene ndabwera kuno nda Vice President kuti athokoze amalawi akuno makamaka anthu akuno ku Palombe North. Taonapo miezi itatu yokha amene chipani cha DPP chakhaje kulamula dziko la Malawi katundu akutsika wina adakali chimozimozi ndalama ya dziko lino ikupanga gain mphamvu mwina chisisi nchani ku chipani cha DPP kusiyana ndi mmene zinalili mbuyo moja. Kati mukumbukira bwino mnthawi ya kampeni manena kuti mpulumusi wafika mpulumusi olonjezedwa timayankhula zimene zija ndi cholinga ndipo timadziwa kuti mpulumusi wa dziko la Malawi ndi Profesa amene sangakwanise kugula fertilizer ku butchery, amene sangakwanise kugula fertilizer ku pharmacy, amene angakwanise kubweretsa mafuta mziko, amene angakwanise kubweretsa chakudya mziko, amene angakwanise kuyang'anira Malawi kukhala bata ndi mtendere ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Chocho ndasoye mukutha kuona kuti zinthu zili m'malo mwake chifukwa mpulumusi timamunena ucha ndi amene akulamula lero. Mutha kuona ziko lonse mulizi bwinobwino alise mtima uli malo ndithu mungadafotokoza kale. Peter Mutharika, Profesa Arthur Peter Mutharika ndi munthu amene amakhala ndi passion yokonda anthu ake amalawi, okonda chipani chake, okonda wina aliyense, munthu amene alibe cholinga chilichonse kuti kapena kufuna kuzilemeresa kapena kufuna kungochita zinthu muonesera kuti iye ndi wakutoka koma mtima okonda dziko lake ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Tathokoza kwambiri zitifuna zabwino zonse bana regional governor. Ndi mmene tikuchitira kuno ku Palombe North constituency tacheza ndi a regional governor, tikudikiranso kuti ticheze ndi a vice president a chigawo chakumwera amenenso ndi a minister of finance amene wanyamula chithumba cha dziko lino, amene akunyamula chithumba chotumidwa ndi a president a dziko lino his excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Muna tikudikira a vice president a chigawo chino tingochezanso ndi a MP akuno olemekezeka a Feston Chauma kuti atifotokozere kuti ndi uthenga wanji umene anawabweretsera anakonzera kunoko anthu awo kuno ku Palombe North constituency. Ndikulandireni olemekezeka a Feston Chauma. Zikomo kwambiri. Muna ndi uthenga wanji umene munakonzera anthu akuno makapotengeranso kuti uno ndi nsonkhano wanu woyamba chiwinine ngati phungu wa nyumba ya malamulo. Uthenga umene natengerapo yamba ndimafuna ndi athokoza anthu akudera ali kuno komanso ndi kuwasimikizira kuti ndi ulamuliro wa Professor
Professor Peter Mutharika tipawapasa chitukuko chokwanira kwambiri ndipo ayembekezere kunena kuti pamene tikuyamba budget imene ikubwera imi pamene tikuyamba kuyambira April dera linolo likhala likulandira zitukuko zosiyana kwambiri ndithu taunapo taenda seuvuta kwambiri mwina zimavuta pati mbuyo omwe kuti amene analipo aukonze kapena ati nifunse kuti inuyo mwakonzeka kuti nseu umene kuzafika pano pa Mleme primary school ground mukhala mukukonza mu nyengo imene pamene muli mphungu nyumba malamulo ndipo ndifuna ndikusimikizeni ndipo nokha amene somwamva amene vice president amene andisimikizira apa kunena kuti posedo pakha kuti pasachi grade choti grade imene iyi ndi ulamuliro umene unalipo mbuyo mwa MCP unali ulamuliro umene umasankha popereka chitukuko umakondera chifukwa chake dera lathu lino lilibe chitukuko koma apa ndikufuna kuwasimikizira anthu kuti kuyambira April dera linolo miseu yonse yonongeka tikhala tikuikonza kuzera mu ulamuliro wa Professor Peter Mutharika. Mwina zilipo zina mwa izo zimene munalonjeza anthu akuno zimene mwaziyamba kuzikonza mu 90 days imene mu 90 days imene zilipo zinthu zingapo 1 khani ya magesi panopo ayendera kala esiku mu madera ngapo amene ayendera kwa Mwambeni kuchereni komanso akhala kuendera madera ena paliso zinthu zina monga za maulimo munthu kuti akhale bwino amene kuti azidi apa khomo pake ndiye tikuyesesa nkhani za fertilizer mwavaso wa vice president anena apa kunena kuti ndipite kumene kuti fertilizer ko ndikamutenge kuti azibwera kunoko ndi zina mwa izo komanso tikuthandizana mwamva amene afotokozera kuti tilibe zipatala ndiye tilibe zipatala tikuyesesa kupeza maendedwe ambulance imene kumathamanga kupita kuchipatala kutani ya ndingati kufotokoza motero choncho tatoza kwambiri ticheze ndi vice president achigawo chino chakumwera olemekezeka a Joseph Machola Mwanamveka amene ndi minister of finance wa dziko lino la Malawi mpaka na 2030 chikakomera a president tikulandireni a vice president yoona kuno kupalombe choyamba ndifuna kusimikizeni kuti uyedi ni nduna ya mpaka 2030 chakomera kala a president chingasoweso ndichani tatokoza kwambiri olemekezeka muna ndi utenga wanji umene munabweresera anthu akuno kupalombe siku la lero utenga waine unali wothokoza anthu akupalombe north choyamba chifukwa chosankha Professor Arthur Peter Mutharika ngati state president wa dziko lino komanso chifukwa chosankha chipani cha DPP chifukwa kuno ku Palombe north president wathu ndi wa DPP Professor Arthur Peter Mutharika komanso MP wathu ndi Honorable Feston Chauma amene ali MP wa DPP komanso makhansala athu nda DPP so kunoko ndi kwa blue kulibenso chipani china chilichonse kuno ku Palombe yonse pati zako kunoko so nani akubwera ndathokoze anthu aku Palombe malo mwa Professor Arthur Peter Mutharika komanso monga ine mwini vice president wakuno kumwera pang'ono chabe a vice president amalawi kunjako akuona mazangazime mwabwera ndi zinthu zachilendo kwambiri padakali pano katundu akutsika ndalama ya dziko lino yakwacha ikupanga gain mphamvu mwana chinsisi chabe pang'ono pokha ndi chani olemekezeka a vice president choyamba ndifuna ndikuze kuti dziko liyende bwino mafunika kuti amalawi aja kapena anthu akumuza aja akhulupirire boma limenelo chifukwa kakhacho ndi kuti makhala timati speculation kumaganiza kuti mwina kwacha igwa kapena china chigwa koma panopa alese wakhazikika akuziwa kuti amene ali pampando Professor Arthur Peter Mutharika uja akuziwa chimene akuchita akuziwanso kuti dziko lawo likonzeka chimene tayamba panopa kuti tionese kuti zinthu zonse zikhazikike ndikuonesesa kuti tipeze ndalama zakunja mwaona ineyo andituma kwa Professor Arthur Peter Mutharika ndapita napita ku America ku IMF kwakona nda IMF ndi World Bank kukamba nkhani yokonza yokoma chuma chathu komanso mwaona tapitaso mwina kwa aluya uko kuja kusukayang'ana ndalama zozikubwera ndalama zibwera komanso tikufuna tionesese kuti ngongoli zomwe boma linali nayo zochuka kwambiri oti sindizo kuti zikanakhala bwanji ngati MCP kanapitiraso dziko linawonongeka muri sizipitirira amene asira MCP paja palibeso muonaso kakhale budget yathu imene iyendere president wathu Professor Arthur Peter Mutharika wabwera kuzakonza ziko saba kuzawononga ziko iye afuna kusiya good legacy anthu azakumbuka kuti akazapuma mboma pa 2030 anthu azaziwa kuti kunali president fa anaonesapo kumbuyo uku kuyambira 2014 mpaka 2020 afuna zimene zichitike komanso afuna kuti Malawi wina aliyense amve kukoma choyamba akufuna kuti mitengo ya zinthu isike akufunanso nkhani ya chakudya anthu alisazipeza chakudya mwaona nokha pano pati mene kukamba pano thumba la chimanga limene nali pa 120 pano pali pa 50,000 takuganizani kuti mtengo zakhala bwanji tikangokolola chimanga tionesa kuti mtengo umene usike kwambiri kuti wina aliyense wakumuzi akhale ndi chakudya chifukwa chakudyacho ndi moyo popanda chakudya palibe chimene chingathe kuyenda mwina musapite ndi mawu a vice president papite kumaliza kucheza kwathu
Mawanga ndio wapempha anthu aku Palombe North kuti tipano tili mboma. Profesa Arthur Peter Mutharika ali mboma ndi president wathu. Chimene akufuna kunoko kukhale mgwirizano. Choyamba ife achipani tigwirizane ngati chipani cha DBB, komanso tigwirizane ndi mafumu, tigwirizane ndi anthu amachalichi, tionesese kuti anyamata athu akupita ku sukulu, chifukwa sukulu panopa ndi yaulere. Palibe choti mwana akalephere kupita ku sukulu, chifukwa sukulu yathu ndi yaulere. Tathokoza kwambiri. Kwambiri. Tathokoza kwambiri. Wathokozeso akuno ku Palombe. Ndaona ndi chimene mabwera kuno kuti mera uli bwinobwino, chimene akufunika kwambiri ndi fetereza. Ndasimikiza kuti fetereza alipo, fetereza tamugula, tifuna kuti anthu amulandire fetereza ameneyi pokona 2 weeks imene ikubwerayi alekhaleso alese wandira fetereza, alese watsira kungwembeza kukolola mali chimono. Tathokoza kwambiri Vice President, tifuna zabwino zonse. Ndi mmene tamalizira kuchokera kuno Palombe North Constituency kuno kumene kunali msonkhano wa olemekezeka achauma, ndipo mlendo olemekezeka kuno anali a Vice President achigawo chino chakumwera amene wandi olemekezeka a Joseph Machola Mwanamveka amenenso ndi nduna ya chuma ya dziko lino. Kuchokera kuno Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.